Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek cuma kününde yapacaq namazlarımıznı, niyazlarımıznı, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul maqbul etsin inşallah. Bugünki vaazımıznıñ ve hutbemizniñ mevzusı ayatnıñ maqsadı olacaq. Ayat ne olğanını bilemiz, bu yaşağanımız dünya demektir, bu dünyada yaşağanımız demektir. Maqsat da insannıñ öz ögüne qoyğan bazı bir yetişecegi şeyler ya da areketler, yapılacaq işler. İşte, tarih boyunca ayatnıñ maqsadı, yani insan, onıñ maqsadı ne olmaq kerek, bunıñ aqqında çoq şeyler laf etildi, yazıldı. Bütün filosoflar, mütefekkirler, aqıllı adamlar bunıñ aqqında öz fikirlerini yazıp aytqanlar, elbet. Er vaqıt meraqlandıra edi insanlarnı bu sual, yani insan qaydan keldi, qayda ketecek ve ne içün yaşay? Ayatınıñ maqsadı nedir, ne içün bu dünyada bar o? İşte bu suallerni, elbette, çoq farqlı cevaplar berilgen edi. Farqlı-farqlı şeyler aytıla edi. Bazıları aytalar, insan öz neslini devam ettirmek içün bar bu dünyada, yani balaları olsun, torunları olsun, olardan da balalar olsun. Bazıları deyler ki, insan işte bu dünyada çastlı olmaq içün bar, yani çastlı olmaq içün tırışmalı. Başqa insanlar deydiler ki, bir insan ğaye içün bar bu dünyada, yani bir ğaye bar ki, o ğaye içün tırışmaq kerek. Meselâ, insanlarnıñ Epsiniñ teñ aqları olması içün ya da güzel bir kelecekke barmaq içün, işte böyle türlü-türlü şeyler atıla edi. Ve elbette, bütün dinler de bir ideologiya olaraq öz cevabını bermekte. Ve aman-aman bütün dinler, dinler aynı cevapnı bere, çünki biz musulmanlar olaraq inanamız ki, bütün dinler aslında Yüce Rabbimizniñ yollağan peyğamberlerinen añlatqan dininden kele. Yani bu añlayış. Qayda, ne içün insan yaşay? Eger bir de bir insan Allahqa ya da onı yaratqan bir Tañrığa, Hudağa inansa, elbette ki, ne içün yaşağanını da pek yahşı bile. Bizim dinimizde ve bundan evel kelgen dinlerde de ne qadar da olar insanlar tarafından deñiştirilgen olsa da, Buna konkret bir cevap bardır, elbet, ve Quran-ı Kerimde Allahu Teala öz sözlerinen bunı bizge añlata. Ne içün insan bu dünyada yaşay? Bunı qısqa bir ayetnen bizge añlata. Zariyat suresiniñ 56-ncı ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'buduni. Yani men Cinlerni, yani körmegenlerimiz ve kene de aqıllı olğan varlıqlar olğan cinlerni ve insanlarnı ancaq maña qulluq etsinler dep yarattım, dey Allahu Teala. Yani yaratılmışımızdan maqsat, ayatımıznıñ asıl, asıl maqsadı bu qulluq etmek, yani Allahnıñ Rabbimiz, Mevlâmız olğanını tanımaq, bizim qul olğanımıznı tanımaq ve qulğa yaraşır şekilde Rabbin, Rabbisi ne aytsa, onı yapıp öyle yaşamaq demektir. Ve maqsadı budır asılında. Allahu Teala bunı biz, bizlerni bunıñ içün yarattı. Ve elbette, başqa ayetlerge köre, şimdi inşallah oqurmız o ayetlerni, Bildirile ki, bu yaşağanımız ayat, imtihan dünyası, yaqın ayat, imtihan dünyası. Ve biz sınalamız, eger qul olaraq yaşasaq, Allahu Teala bizge söz bere ki, öz razılığına yetişsek, eger biz onıñ razılığına yetişsek, cennetke baracağımıznıñ aqqında ve anda ebediyen raat ve güzel yaşayış sürecegimiz aqqında buyura. Ve eger de biz bu sınavdan, imtiandan keçmesek, Allahnıñ yolundan ayırılsaq, yamanlıqlar yapıp başlasaq, günahlarğa dalsaq, elbette Allahu Teala bizge bunıñ cezasını berecek. Bu dünyada, kelecek dünyada bizim tövbemizge, qul aqqını bağışlatıp oldıqmı, ona baqqanda endi Allahu Teala bizni bağışlar ya da bağışlamaz, özü bilgen bir şeydir. İşte, Qullıq içün barmız, aysa, qul olaraq bu dünyada areket etmek kerekmiz, Rabbimiz köstergen yolda olmaq kerekmiz, çünki bu dünya imtihan dünyasıdır. İşte bunıñ aqqında Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz böyle buyura, eñ evelâ İnsan suresiniñ ekinci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Estaizu billah, İnna halaknal insane min nutfatin emşac, İç şübesiz biz insannı qarışıq bir tamçıdan yarattıq, yani. Er kişiden aqıp, qadın kişiniñ suvlarınen birleşken bir tamçıdan yarattıq, dep buyura. Nabtalihi, onı sınamaq içün, onı sınaymız, dey Allahu Teala. Fecealnahu semi'an basira, ve onı körüci ve eşitici yaptıq. İnsan köre ve eşite, farq ete, yahşı, yaramay ne olğanını añlay, ona köre de imtian etilmekte, dey Allahu Teala. Kene Mulk suresiniñ ekinci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ellezî halaqal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsanu amelâ. Ki O Allah ölümni ve ayatnı yarattı. Sizlerden qaysıñız daa yahşı amel, daa yahşı saaplı iş becerecegiñizni sınamaq içün, dep buyura. Ve huvel azizul gafur, Allah azizdir, gafurdır, pek yücedir, büyüktir ve bağışlayıcıdır. Eger yañlış bir şey yapqan olsañız, tövbe etseñiz, bağışlav tileseñiz, Allah bağışlar. Kene Enbiya suresinde 35-nci ayet-i kerimede Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Kullu nefsin zaiqatul maut, Er bir nefs, er bir can ölümniñ dadını alacaq, ve neblukum biş-şerri vel-hayr, ve biz sizlerni şeir ve hayırnen sınaymız. Yani Allahu Teala bizge em yahşı şeyler yollay, em yaramay şeyler yollay ve böylece bizlerni bu imtian dünyasında sınay. Fitneten, bir imtian olaraq, dep buyura. Ve ileyna turcaun, ve iç şübesiz, Bizge qaytarılacaqsıñız, dey Allahu Teala. Yani biz Allahqa barıp esap berecekmiz. Bu bizge kelgen yamanlıqta, bizge kelgen yahşılıqta özümizni nasıl alıp bardıq? İşte, qurtulmaq içün, bu dünya imtianını keçmek içün savap qazanmaq kerekmiz. Allahnıñ razılığına yetişmege tırışmaq kerekmiz. Allahnıñ razılığına nasıl yetişilir? Onıñ dinini közetip, aytqanlarını yerine ketirip, emirlerini yerine ketirip ve günahlardan, yasaq etken, haram etken şeylerden uzaq olıp. Ve Allahu Teala bizge buna çoq çare bere. Biz bilemiz, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ çoq hadisleri bar bu meselede, bu, bunen alâqalı. Peyğamberimiz dey ki, bir insan yaramay bir şey yapqanda, oña bir günah yazıla. Amma yahşı bir şey yapqanda, oña ondan 700 qatına qadar ve Allahu Teala tilegeni qadar daa ziyade savap bermesi mümkün, dey. İşte, oña köre Allahu Teala bizge çareler yarata onıñ razılığını qazanmaq içün ve günahlardan uzaq olıp, işte, tövbe etip, bağışlav tilep, olardan qurtulmaq içün, temizlenmek içün. Em de, atta ölümden soñra bile, meşhur hadiske köre biz bilemiz, ölümden soñra bile insan vefat etse de, onıñ yapqan üç, qaldırğan üç tane izi devam ete savap ketirmege. Muttafaq, Müslimde keçken hadis-i şerifte buyurıla ki, bu üç şey, birincisi bu sadaqa-i cariye, devam etken bir sadaqa, ekincisi fayda, faydalı olğan bir ilim, yani insan bir özünden ilim qaldırsa, bir kimseni ögretse ya da kitap yazsa ve insanlar oña baqıp ögrenseler, onıñ savabı kelmege devam ete, ya da salih bir evlât, anasına, babasına dua etecek bir evlât qaldırsa insan, onıñ savabı bu insanğa kelmege, vefat etken insanğa kelmege devam ete. İşte, olarnıñ episini, bularnıñ episini bergen Yüce Rabbimizdir bizlerge böyle çoq imkân bere. Aslında qolumızda olğan er şey Allahtandır. Canımız, malımız, mülkümiz, evlâtlarımız, anamız, babamız, er şey. Ve oña köre de Allah bergen nimetlerden bir qısımını ayırmaq ve böylece Allahnıñ emirlerini yerine ketirmek kerekmiz, çünki biz bunen sınalmaqtamız. Oña köre de paramıznı, el emegimizni, vaqtımıznı, mañlay terimizni töküp, qullanıp, Allah içün Allah yolunda qullanmaq kerekmiz. Meselâ, bunıñ aqqında Maide suresinde 35-nci ayet-i kerimede Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billâh, Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman etken kimseler, müminler, ittaqullâh, Allahtan saqınıñız, qorquñız, Allahnıñ açuvına oğramaqtan qorquñız, Vebteğu ileyhil vesile, ve Oña yaqınlaşmaq içün bir sebep qıdırıñız, yani hayırlı işler yapıñız, Vecahidu fi sabilillah, ve Allah yolunda ğayret kösteriñiz, cihad etiñiz. Cihad, arapçadan ğayret etmek manasına kele. Yani er türlü şey, Allah yolunda ğayret etmek manasında, em. Meselâ, silâh çıqarıp cenk etmek de ğayrettir, bir oturıp bir kitap ya da maqale yazmaq da ğayrettir, ya da barıp bir kimsege yardım etmek de, bu da dinimiz içün ğayrettir. Bularnıñ, demek ki, Allah yolunda ğayret etiñiz, dep buyura. Leallekum tuflihun, belki de siz qurtulışqa irişirsiñiz, qurtulursıñız, imtianıñıznı tapşırırsıñız, dey Yüce Rabbimiz. İşte, imtiandan keçmek içün, elbette, başqa bir husus bar, bir de biz cemaatnen beraber olmaq kerekmiz. Çünki, hadislerde keçkeni kibi, Allahnıñ bereketi cemaat üstündedir. Ona köre, cemaatnen beraber biz eger olsaq, em küçlü olurmız, em dinimizni yaşatırmız, em de yañlış yolğa kirmezmiz. Çünki, cemaat, musulmanlarnıñ cemaatı, musulmanlarnıñ çoqusı er daim İslâmnıñ doğru yolunda olacaq. Allahu Teala çünki bu güzel dinimizni ahır zamanğa qadar qorçalamaqta. Ve ona köre de cemaatnı tutmek, tutmaq kerekmiz, cemaatnen beraber olmaq kerekmiz ve cemaatnıñ teşkil olğanı, formalaşqanı, şekillengeni yer de camidir. Camilerge de elbette kelip qatnamaq kerekmiz, namazlarğa, cuma namazlarğa, vaqıt namazlarına mümkün olğanı qadar qatnaşmaq ve beraberleşmek kerekmiz, birlik olmaq kerekmiz. İşte, vaaznıñ başında aytqanımız kibi, insanlar öz ayatlarını çeşit türlü maqsatlarğa bağlaylar. Yani farqlı insanlar öz fikirini köre, öz tüşüncesine köre, eger dinni esas olaraq almasa, tüşüne ki, insan yaşamaq kerek öz balaları içün, ya da yaşamaq kerek özü yahşı yaşaması içün. Bazıları tüşüneler çoq para qazanmaq içün yaşamaq kerek. Bazı, bazıları tüşüneler çastlı olmaq içün yaşamaq kerek, birinci özüni tüşüne insan, meselâ. Bazıları tüşüneler ki, bir ğaye içün yaşamaq kerek ve saire. Amma bular, bütün bu ğayelerni biz, elbette, sınıflandıra da bilermiz. Bir musulman ne içün yaşamaq kerek? Allahnıñ razılığını qazanmaq içün. Allahqa güzel qul olmaq içün, yani bu aynı şeylerdir. İnsan Allah içün qulluq yapsa, güzel qul olsa, Allah oña emir etkenlerini yerine ketirse, yasaq etkenlerinden uzaq olsa, elbette, inşallah, Allahu Taalânıñ razılığına irişir ve bu dünya imtianından keçer. Amma Allahnıñ razılığına yetmeknen beraber insan bu dünyada yaşay. Onıñ içün insannıñ, işte, öyle uzaq, uzaqta olğan ğayeleri bar, yani ahiretnen alâqalı, yani kelecek dünyanen alâqalı, o da Allahnıñ razılığına yetmek, onıñ içün Allah içün bir şeyler yapmaq. Amma bu dünyada da insannıñ bazı bir vazifeleri bar, Allah buyurğanı, buyurğanı vazifeler. Öz apayımızğa nisbeten, balalarımızğa nisbeten, cemaatqa nisbeten, musulman ümmeti içün, öz halqımız içün bazı bir vazifelerimiz bar, olarnı da becermek kerekmiz. İşte olarnı becergende, eñ temelde bularnıñ episini Allah bizge böyle buyurğanı içün yapsaq, Allah içün yapsaq, biz o savapnı qazanırmız ve o ğayege irişirmiz, inşallah. Oña köre de, elbette, biz Allah içün er şeyni yapmağa tırışmaq kerekmiz. İnsanlar içün böyle zevqlı olğan, yani böyle yüreginde sıcaqlıq, sıcaq yerde turğan ya da yüreginiñ töründe olğan eki şey bar. Ayet-i kerimede bunıñ aqqında buyurılmaqta. Kehf suresinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billah, 46-ncı ayet-i kerimede, El-malu vel-benuna zinetul hayatid-dünya. Mal-mülk, yani para, servet, baylıq, zenginlik, vel-benun ve oğullar, evlâtlar, qız bala, oğlan bala, torunlar, bular episi dünya ayatınıñ, yaşağanımız ayatnıñ ziynetidir. Yani bu dünyamıznı bezete, güzel köstere bizge ve bizler içün degerli olğan şeylerdir, mal-mülk ve evlâtlarımız. E, devamında Allahu Teala buyura, Vel baqiyatus-salihat, bundan ğayrı olğan ne qadar salih işler bar ki, hayrun inde rabbik, olar seniñ Rabbiñ qatında daa da hayırlıdır, savaban ve hayrun emela, ümüt ve savap olaraq daa hayırlıdır, dep buyura. Ona köre de, Bütün ayatımıznı, işte, balalarımızğa ya da para toplamağa, ev qurmağa biz eger bağışlasaq ve bunen beraber ahiretni unutsaq, bu büyük bir yañlış olacaqtır, sayğılı cemaat. Elbette, dünya içün tırışmaq kerekmiz, balalarımızğa vazifelerimizni yerine ketirmek kerekmiz, güzel bir ev saibi, güzel bir maşna saibi olmağa. tırışsaq, bunıñ iç bir ayıbı yoqtır. Bunı yapmaq kerekmiz bu dünyada yaşamaq içün ve ahiret içün daa ziyade çalışıp olmaq içün. Ve, elbette, bunıñ aqqında da Quran-ı Kerimde buyurıla. Bunıñ aqqında qısqaca bir-eki ayet añıp, inşallah, keçermiz. Enfal suresinde Allahu Teala böyle buyura, Ve'lemû, biliñiz ki, ennema emvâlukum ve evlâdukum fitne, iç şübesiz siziñ mallarıñız ve balalarıñız sizler içün birer imtian vesilesidir. Yani olarnen imtian olunasıñız, sizge degerlidir olar, amma imtiandasıñız. Nasıl alıp baracaqsıñız olarnen? Hadid suresinde ise böyle buyurılmaqta, Estaizu billâh, İ'lemû, biliñiz ki, İnnemal hayâtud dünya, iç şübesiz, dünya ayatı, le'ibun ve lehv, oyun ve egleceden ibarettir. Yani qısqa ve tez bir vaqıtta oyun olğanı, oyunğanı kibi tez keçecek. Ve zinetun ve tefahur, ve bir böyle güzel bizge körüngen ve qarşılıqlı maqtanma yeridir, arañızda qarşılıqlı maqtanma yeridir, ve tefahurun beynekum, dey Allahu Teala, ve tekâthurun, Ve fil emvali vel evlâd, mal-mülk qazanmaqta ve daa da çoq evlât, bala, torun saibi olmaqta, olmaqta yarış meydanıdır, dep buyurılmaqta. Çünki insanlar mına bularnen maqtana, aldana, öz mal-mülkünen ve evlâtlarınen. Ebet, bu dünya fanidir, Quran-ı Kerimde böyle buyurılmaqta, Dünya üstünde olğan er şey fanidir, Allah, Allahtan ğayrı, Allahdır, er vaqıt qalacaqtır, dep buyurılmaqta Rahman suresinde. Ve er birimiz Allahqa qaytarılacaqmız. Ne qadar da biz evlâtlarımızğa, malımızğa, mülkümizge bağlı olsaq, bu dünya bitkenden soñ o bağlılıq, demek ki, inşalla, evlâtlarımıznen olğan bağlılığımız devam eter, salih evlâtlar olsa ve bizim dinimizni tutsalar. Evlâtnen ve malımıznen büyükten-büyük, yani böyle bağımız bitecek ve yüregimizdeki olğan bağlılıq endi qalmaycaq. Ancaq Allahqa qalğan esabımız qalacaqtır, yapqan hayırlı işlerimiz qalacaqtır. Dünyalıqqa deger bermek meselesine kelgende, elbette, bu dünyada bazı bir maqsatlarımızğa irişmek içün, evlâtlarımıznı östürmek içün, olarğa yahşı tahsil bermek içün, olarnı oqutmaq içün ya da qorantamıznı baqmaq içün, camige yardım etmek içün, muhtac olğan kimselerge yardım etmek içün ve saire, musulman tırışır, yapar bunıñ içün. Bunıñ aqqında Quran-ı Kerimde açıqtan aydın buyurılmaqta, elbette ki. Yani bu dünyada ahiret yurdu içün çalış, dey Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz, amma bu dünyadan nasibini de unutma, dep buyurılmaqta. Unutmayıq ki, bu dünyada olğan er şey Allahu Tealâdan kelgen olsa, Allahu Tealâ er an bizden bularnı alması mümkündir. Ve insan, eger ayetlerde buyurılğanındayın ğururlansa, Men qazandım mal-mülkni ya da baq, mende ne qadar balam bar, sende balañ yoq. Eskiden, yani çoq böyle maqtanuvlar ola edi, Peyğamberimiz vaqtında araplarda, meselâ. Ve şimdi de belki öyle ola bilir. Bütün bular nege ketire bilir? Allahu Teala cezasını bu dünyada yollay bile. Çünki Allah er şeyni insannıñ qolundan alması mümkündir. Baqara suresinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, 155-nci ayet-i kerimede, Estaizu billah, Ve lenebluvennekum bi şey'in minel havfi vel cu' Ve biz sizlerni qorqu ve açlıqtan bazı şeylerden sınarmız, dey Allahu Teala. Ve naqsin minel emvali vel enfus Ve mal-mülkte, mal-mülkniñ ve nefislerniñ, insanlarnıñ azalmasınen de sınarmız. Ve semerat Ve toplağan mahsulatlardan da azalmasınen sınarmız. Ve başşiris-sabirin, ve sabır etkenlerni müjdele, dey Yüce Rabbimiz. Yani er bir insan içün Allahu Teala qorqu, açlıq, malınıñ eksilmesini, balalarınıñ, canlarınıñ eksilmesini, insanlarnıñ vefat etmesinen sınay bile ve ya da qazanğanından, toplağanından onıñ azalmasınen sınaması mümkündir. Ona köre, Eyilik etkenimizde, ana, babam içün degenimizde, evlâtlarım içün tırışam dep degenimizde, niyet etkenimizde, halqım içün, Vatan içün ve saire güzel niyetlerimiz yapqanımızda Allah içün, eñ töpede Allah içün bularnıñ yapılmasını dep unutmayıq. Allah rizası içün qast etile. Ve aynı vaqıtta bizim. Ayatımıznıñ maqsadı da böyledir. Yani biz deymiz ki, menim ayatımnıñ bu dünyada yani maqsadı, balalarımnı yahşı olaraq güzel östürmek, dinimizniñ emri olar şeklinde östürmek, işte, ana-babamğa yahşı baqmaq ola bilir, meselâ, halqıma hızmet etmek ya da musulmanlarğa hızmet etmek, camige hızmet etmek kibi ayat maqsadımız olması mümkünmi? Mümkün, amma bütün bu maqsadlar üstünde bir maqsad bar ki, bular episi Allahnıñ razılığına yetmek içün yapılır. Yani musulmannıñ esas ğayesi, esas maqsadı, Allahnıñ razılığına yetmek ve ondan soñra qalğan bütün ğayeler oña alıp barmaq kerektir, elbet. Ve insan er bir işini Allah içün yapmaq kerek. Ve keçken vaazlarda da bunı añlatqanım kibi, insan qorantasını bile baqqanda bunı Allah içün yapmaq kerek. Bilemiz ki, hadislerde Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyurğanındayın, masraf etken eñ hayırlı para aqqında aytqanda Peyğamberimiz degen edi ki, insan masraf etken paralarnıñ, dinarlarnıñ eñ hayırlısı öz qorantasına ve Allah yolunda cenk etken kimselerge ayırğan paralardır, dep buyura hadis-i şerifte Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem. İşte, aytqanım ayet-i kerime, yani musulmannıñ em bu dünyanı, em kelecek dünyanı unutmamaq kerek olğanı aqqında ayet-i kerimeler böyle buyurılmaqta. Yüce Rabbimiz Qasas suresiniñ 77-nci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Estaizu billah, Vebteği fîmâ âtâkallâhu dârul âhire, dâral âhire, yani Allahu Teala saña bergenlerden ahiret yurdunı ara, dep buyura Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde. Ne manasına kele? Demek ki, Allahu Teala saña bir çoq nimet berdi bu dünyada, em mal-mülk, em evlâtlar, em başqa nimetler, öz bedeniniñ sağlığını, boş vaqtını ve saire. Ve bu bergenlerinen ahirette Allahnıñ razılığına barıp ahiretke yetişmek içün ahiret yurdunı ara dep buyura Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz. Tırışıp Allah içün işlerimizni eger yapsaq, böylece biz ahiretke, ahiretke barğanda cennetke barğanlardan olurmız inşallah. Ve devamında buyurıla, Ve la tense nasibeke mined-dünya Ve dünyada da nasibini unutma, dep buyura Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz. Yani, bu dünyada, elbette, aytqanımız kibi, vazifelerini, aqlarını yerine ketirmek içün, qorantamıznı baqmaq içün, etraftaki insanlarğa yardım etmek içün mıtlaq ve mıtlaq öz nasibini de unutmamaq kerekmiz, özümizge baqmaq kerekmiz. Devamında ayet-i kerimelerde Yüce Rabbimiz buyura, Ve ahsin kema ahsanallahu ileyk. Allahu Teala saña nasıl yahşılıq, eyilik yapqan olsa, sen de yahşılıq yap. Yani etrafqa eyilik yap. Qorantadan başlap, qolum-qomşuğa, tanış-bilişke, musulmanlarğa, insanlarğa, musulman olmağanlarğa bile yardım etmege, er daim güzellik yapmağa tırışmaq kerekmiz, musulmannıñ vasfı budır. Ve lâ tebğil fesâde fil ard, ve yer üstünde fesatnı isteme, dey Yüce Rabbimiz. Yani insanlarnıñ arasını bozmağa isteme. İnnallâhe lâ yuhibbul mufsidin. İç şübesiz, Allahu Teala fesat çıqarğanlarnı sevmez. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, er bir musulmannıñ ayatı nege köre tanzimlenmek kerek, yani nege köre doğrulanmaq kerek? Er bir insannıñ, musulmannıñ maqsadı ne olmaq kerek? Er bir insannıñ, musulmannıñ maqsadı, Allahu Tealânıñ razılığına yetmek içün tırışmaq, Onıñ dinini kütmek, Onıñ doğru yolunda olmaq kerek. Ve bu dünyada yapqan bütün işlerimiz Oña köre olmaq kerek. Yani, biz keçken vaazlarğa aytqan edik, ihlâs ve ihsan derecesi aqqında. İşte, sanki Allahnı körgenimiz dayın, bütün ibadetlerimizni, yapqan eyiliklerimizni Allah içün yapmaq, Biz bu yolda olsaq, bu yolda tırışsaq, inşallah, Yüce Rabbimiz bizlerni güzel bir neticege qavuştırır ve bu dünyada nasibini unutmayıp, Allahu Tealâdan nimet alğan, kelecek dünyada da esas kelecek dünya yurtumız olğanğa, ahiretke, cennetke irişmege nasip eter, inşallah. Yüce Rabbimiz ayatımıznıñ maqsadı bu olmasını, Dinimizni, yaşayışımıznı İslâmğa köre doğrulamasını, musulman olaraq yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Yüce Rabbimiz. Epimizden razı olsun. Yaqınlarımıznen beraber dinimizni yaşamaq ve yaşatmaq nasip eylesin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala el-Fatiha. Allahumma salli ala seyyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Er-Rahmanir-Rahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas-sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veled-dâlin. Amin.